Kairo tongka baileki kupursi. Tabuke kosong pai ke thum jotono. Baileko. Asegler ya mong maniari ya kungket tarma songka ya kung. Hamna do muso. Mujung ke batam kai nai. Tini di mujung ka. Nung lu korong tang fokus nai. Tabuk rang gerai rang ni bagai sih guru kai maya ino go tongka. Guru kai maya itu tongka thiri si mujung ka rang gerai ni bagai. Lu korong kisah kobong ada neng mane nai phedi hai ke kisah subadi ni kobong ada. Incu gerai dai. Phedi sana ya. Kisah dai diri. Sini hani buba gera bo tongja jawo bono bo kobong na jana. Kobok nai. Kok sedih. Kobong aja. Kobong nai. Nini bumo? Dewi dari kaiping. Nini umur beseng kena? 26. Besa korok setong nini? Koroksa. Kapang ni takuk tay bukuk chong hanya hai nokbar news nong ni buskango hanya hai tubui ma phayoka. Tini ka juda kuk mamplik. Belekino khayok jaknai, khacha jaknai, oba kino mamplik tubui ma phakya. Tiprasa kami amchayo. Oba haike kotor jengjal asai tongmani bagai. Omake jengjal ni bisingno taibo juda kuk mamplik. Belekino khacha jaknai, khayok jaknai mamplik. Norokno mamplik phunungan bagai jeng tubui phajago bo ka jompi blok baike khobjak lungkam kaping kami. O kaping kami wono chini bukhuk khoroksa David Rani kaping. Sak hamyangai bio thongro tabu klai tongjak. Bongkha 9 mas jora romui sakham nogo hapenia jibi sakham haikaba khumulung kherengbar joto thayono thangai sakham nogo thangai treatment tongukya treatment tongman bisingono orugino romui maya boba haike romui maya abo tabuk jeng naileinai bini mangplik nobo boba hai bini kesarok boba hai bini sak hamyarok Go bahikino joto takuk tai bukuk chong norok nokbar news ni bisingtui sini bukuk David Rani kapeng ni mangplik belekino khayok jaknai mokoli mukti yor jaknai mangplik seng tubui phajak nokbar news ni bisingtui seng tabuk nukhung ni bisingtui bini taku bukuk rok bai seng koglam salainai bobo haike engkha puila ni simi bobo haike bini rogi sago hapka tam khatongoi hapka abuni bisingtui seng reply kok khanalainai Norok nai tongdi jeng tabuk senglainyan digi thanglai tong. Oh neng mane David Rani ni tam kalai. Oh ang bin boy kalayo. Among ke ani bupayong ro ani bupayong ani moy ni basla. Oh mane bobo haike ang mane prothomong kisa sai khanai. Oh prothomong mane to iko yak oro kisa purdo. Ko sasing yak abo. Kisah puro. Kisah ta. Uti cili kama hita. Yasa dangra yagne. Yasa debra pasi. Yang yak si pacing ta. Uti cili kama hai. Kisah pur sawai. Ingke kisah kia dunogo. Ingke purte yang puri peka do. Ingke yang mo soropika. Ingke ulo ke dunok ka. Emni mana bahan da kak sai peka. Apur bahan kak ya ko dunok mang ulo ke somsai peka. Orde ke utabu markir diba. Asuk ke somsai peyo. Apuru. Apni porbotio mane yagni jangka. Apnu apurong ke yagni nungu. Ka apni bisingo tai biangong ka. Apni bisingo ke yang yakung leng yakodo. Yang rup sepu yakung bay or rubai gerau pula. Rubai gerau. Apni poreng ke doktor naija kata. Or sapur mo doktor naija gut. Emni ya the go botong ni khna mane obo bobo nai. Abo yakung o yak kuni somsa bayoi. Ayang yakung bakak sorot tangka. Soroi thangkata. Engka bani yaglo norok doktor sakam norok tulang. Kherang bo hospital tulang tangka. Puila bojak tulang. Kherang bo hospital. Ada kan nokha salbus tangka. Aro jeng bortile tongya aro ornin lai suwe jeng tang. Tango. Ke doktor ok treatment je khaipuru tam hunisa. Apurong ke khumulung ke jeng clear na jaklia tam hemele oro nai hamgla khinai jibiu tangka. Jibiu tangoni mane nokha salbus. Aro baro din hai tongi khana jibiwo. Doktor tom saka. Doktor sawaro report kunu song maya. Aro kunu songi maya. Jibiwo. Ke bobo haing kha bonoro ke bahai rom damang kha.
abo jeng boro memai doktor siro memai yang ka normal mang phayo report nungka ba jeng bahai ka ro memai nai bor siro memai yang ka ba Ike norok doktor no naima kari norok tai mane kebang ma pahar rogo to tabuk sini kami uto mane bonoji rog runai tongo biti brai rok norok obo hai biti brai rong lo bogo jenai ke bithi ba bogo nei ka bonaji botlang thangka ke yang surima tabuk to potre potong le ar botlang thangka ar bo thangai bo kunung ya kunu hamya tamung ma klai khese abo tamung makalai ka abo jeng sai manse abo kaitru sai manse nai busuk balukha bong mane bai mane prothom ni chimi mane tini bai busuk balukha tini bengke 9 mas ungkha 9 mas ungkha rang rog le busuk bai leken rong rang rogle emne 4-5 लाख रok baikha 4-5 लाख bai kya samoro lo tam khai chai tong ro samurong ke to eko jeng batama musu kisa phalka ke wak rok phalka engke age rang puisa tongmarok ge age ani bufayong ba baire bo tongo galjikim bin besa engke bobo dawidan tabo hamja kalai bobo baire tongo rang kisa misa ukoi tongmane beng boyo tonmane abo kisa mesa uthogei ebong pai bekya beban pabekha tabo engke parni borok no kisa khagei engke yang association ni pricing bo kisa mangkha aboni pore engke tabuk le ekdom yak buk chang tho ani yak buk so zero ngui tong khata mane nanya ni kunu bithi butrai rok bok nani ai ke bono kaham chari to nani kunu rang puisa kre rang puisa kre ka ke norok lo tabuk tam nai bini bagi o jeng naimene tabuk jeng suba chu sano lukorok ni thani lukorok thani suba chu engke jeng mangha ke belai khak sangnai belai tong thoknai abono tini tirpora hani maya ganang kha ganang rok kha kuar bai yak phologai jengno suba khangke belai jeng musumta bini bung tam kam David dani kaipeng mani bini umur busung kana bini bum umur engke 27 plus emne buka jegla ngkajak bersama absengka bersama setelah 4 bosor emne busai tongo na besai tong besai tong ke botam khai samung khaile tong mani boro mane tam khai chai tong besai tabuk to oiko jeng gristi farmer tangi sanai borok besai bo tangi sanai borok no lebar amai rok thangta ke norok ni jaga jumi rok de tong jago jumil khetole kerei huk tongo mura tongta halat rok aiken salai tong aikan sale tole huk khlayo nin bung ke ani bu nei sailian kaipeng belai khano khayok jengnai kha sajaknai mangpli tiprasa kamiwo obo haikeno kotor jengjal achai tongo busabuti rongno tamho kolo kotor khainai buma bu phase obo haike thongro klai tongo hongke boni sak sorisa hamya samung khlai meya busano baike onukti khainai bongni busa khoroksa tongo emne koi mas khana bong busa 4 bosor 4 bosor kajak selado bure sela hingke borokni thinang life borokni bobishotni jibon tei borokno muthangai buma bufa hanai borokno kaham ka tonani bagai imang rok nuk tongna busa butei khangka jeng busani baino mane jeng olo bobishot kaham manu jeng tangai tui chai tongmani bisingo obo hai hini imang nongmani tongna hangka tak buma sabai ke sa khamya kelai tongo hungke bobo hai upayang nai bongni chanani nengnani tabuk thunani bongni totara wala yang tongkhana busai busa bebangno nok ni bororok tangke mukri thanai obono lukorokno ko jaka borongni nukhungni bisingtei belai kheno nukhung saya borok samung rok tangai chai tongla jajao chini David Rani Kapengni bagai jotono suriwoi joto lukorokno norok o mangplikno nugui tongkhangke jotono khakwar khlaiye jotono thangcha khlaiye jotono yak baksa khlaiye jotono yapiri baksa khlaiye jotono khabai khukbai khlaiye hamjagai jotono khoksa khongnoi chubaka hangke ba bini sak hamya o je manjagai tongmani abo taisa treatment khlaiye kaham doctor rok bai naijagai hamono hnei khayo nei borongni nukhungni bisingtei kok sai khenarka tabuk chana nongnani rang puisa krei kanani chumung krei bong nukhungo tom khachanai tam khonongnai kheto jumi krei ro bolong hai ka ba hatai kuchuk hugrok khlai chai tongjajao mar khana mokoli muktu yorjaknai mangpili gobo khajan mari kiching song jotono je nai tongnai rok nokbor news ni bisingtei obongkha belai khana kha sajangnai khayok jangnai mangpili norok phainai phedi obongkha jompujola RD block baikhe khobjak lungkam kami obongkha chini Kapeng kami ni honi hino chini David Rani Kapeng ni thai abo bisisali abo jompui bai yang bidi bazar phaikangke
माने समबार बाजार मा फाइग्रा नाय तारपर बिडी बाजार नि अपोजिट साइड यांगो जे मेन रोड दङ ब्रिज अब लाइक हांकनो ताइ बिसि गरै ताइ 2 किलोमीटर फाइखांकनो डेभिड रानी कापेंनि नक नरक मालाय नाय नरक चुबाना मुसुंका हांके नरक न कॉन्टेक्ट नंबर बरनाय ब्रकनि जे नुखुंनि नरक चुबाना मुसुंका जीपे नंबर बरनाय ब्रकनि अकाउंट बरनाय नरक जतन पाल खलाय चुबादि साका हामतंना बासि कक जतन तिप्रासांगै मिलुय जतन चुबानानि खादि गतिनि मांफ्लिक अमसुक जरतन जों सोनाय नगरनि सोनाय तंनाय रंनो जतन हामबाय।